La OTAN interceptó el lunes bombarderos estratégicos y aviones de combate rusos que sobrevolaban el mar Báltico. Se desplegaron cazas Rafale franceses desde una base aérea lituana donde están estacionados como parte de una larga iniciativa de la OTAN en marcha desde que los tres países bálticos, es decir, Lituania, Letonia y Estonia, se unieron a la alianza atlántica en 2004. There's a lot of traffic from the Russian, and there are plenty of times in which, on purpose or not, they are not really respecting the ICAO, the International Civil Aviation Organization rules regarding flight plans and behavior. So obviously we are forced to take off and just make sure that they are who they say they are and their intention is peaceful and just transitioning back to their home airfields. El Ministerio de Defensa lituano declaró que la semana pasada aviones de la OTAN despegaron hasta en 4 ocasiones para interceptar aviones rusos que no habían cumplido con la normativa de vuelo al apagar sus transpondedores y volar sin un plan establecido. Incluso antes de la guerra en Ucrania, la OTAN interceptaba aviones rusos unas 300 veces al año, principalmente sobre aguas del norte de Europa. El Ministerio de Defensa ruso ha declarado que el vuelo de los bombarderos de largo alcance estaba programado y que se produjo en el espacio aéreo sobre las aguas neutrales del mar Báltico.